chicos, ¿cómo están? Espero que estén bien. Bueno, este segundo videito que les mando es para explicarles un poquito sobre la técnica del instrumento, ¿sí? Cómo debo yo pararme o cómo debo ejecutar mi instrumento, ¿sí? En primer lugar, lo que tengo que tener en cuenta es mi postura corporal. Yo no puedo estar tocando así o medio agachado, ¿sí? Tenemos que tener una postura rígida, ¿sí? Relajada también. Para eso tenemos que hacer, antes de ejecutar, recomiendo siempre hacer algunos ejercicios de relajación, como movimiento de oreja al hombro y semicírculo hacia el otro hombro y nuevamente hacia el otro hombro, ¿sí? Lo vamos a hacer rapidito. Movimiento de hombro circular hacia atrás, unas 2, 3 veces, 4 veces o 5, ¿sí? Los dos juntos, luego hacia adelante en forma de círculo, luego hacemos los dos juntos hacia atrás y una vez hacia adelante. Son algunos ejercicios de relajación que nos sirven para poder ejecutar el instrumento, ¿sí? Cómo debo estar parado influye mucho. Bien, otra cosa que, perdón, que vamos a, ya tengo mi instrumento, ya hice el ejercicio de relajación, ya hice algunos ejercicios para estar bien parado. Bueno, ahora lo que vamos a trabajar es con respecto al instrumento. Primero tenemos que ver cómo voy a respirar. La respiración del clarinete para ejecutar este instrumento se llama costo diafragmal, que significa, ¿sí?, que es el aire que trabaja desde el diafragma, ¿sí? Enviar nuestro aire al diafragma. Bien. Para tocar, fíjese, tengo que primero ver cómo voy a la embocadura, cómo voy a emboquillar mi clarinete, ¿sí? Lo que primero tenemos que hacer es que no tienen que perder la sensación de la pera, el formato de la pera, ¿sí? Apoyar el clarinete, bajar el labio, asentar los dientes, no morder, asentar, apoyar los dientes, nada más sobre la boquilla. Fíjense que no se perdió el formato de la pera. Y cuando respiro y empiezo a soplar, a lo mejor el primer momento a lo mejor no le salga rápido el sonido, porque es por lo mejor por primera vez que vas a tocar, pero una vez que ya empiece a cerrar las comisuras, hacer una notita larga, y ahí ya tenemos el sonido. Bien, yo ya he pasado a transcurrir un tiempo tocando con notitas largas. ¿Cómo voy a hacer las notas? Las notas del clarinete, fíjense, no tienen que los dedos ser muy separados de las llaves, porque cuando tenemos varias notas juntas no nos va a dar el tiempo de bajar los dedos, ¿sí? Bien.